Kole pē ke u fakamalumalu pē ngaahi tala fakatapu kakato, ko e tou fakakoloa ʻa e Paaki Teufaiva. Fakakakato ʻa e polokalama ʻi he fakatapu ko eni. Ko e tama fainolo ʻi he malaʻe ʻa e under 18A ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e Kolisi Tonga. Tuʻu ko ia e kai, kei mau hanga pē ʻa e fainolo. fuofua poini ia kuo fokotuʻu ʻe he senitā ʻa e Kolisi ko Tupou ki he papa tohikai ʻi he tau fainolo ko ia ʻa e under 13, 5 ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 0 ʻa e Kolisi Tonga. ʻI he tau fakaholo mamata moʻoni kuo tau fakapapauʻi pea tau mātā tonu ki ai ʻi he pongipongi ko eni. Ko ʻene lava kakato ia ʻa e tuʻu ʻuluaki ʻi he finals ʻa e under 13A, ʻoku taki ai ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e 5 ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. Mālō ʻaupito fānau ʻo Vaʻinga, fakamālō atu foki ki he kau coaches ʻo akoʻi ʻetau fānau, hangē pē ko ʻetau mamata he ʻaho ni ki ha vaʻinga ʻa ha kakai lalahi ʻe fakahoko he under 13, ʻa honau talēniti he paaki Teufaiva. Fakamālō atu ai pē ki he mātuʻa tauhi fānau, ki hono poupouʻi ʻo e talēniti ʻetau fānau, ka ko e hako tupu ʻa e fonua. Tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻo e feʻauhi ʻi he under 18A, pe ko hai te ne ikuna ʻa e hau ʻo e 2021. Kei tuʻu maʻu pē kai nima ʻa e Kolisi ko Tupou, kei noa ʻa e Kolisi Tonga. Fakamālō atu ai foki ki he kautaha Coca-Cola ʻi hono ʻomai ʻa e inu ki he ongo timi ʻi he Falaite kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e timi kamata pē, ko e timi kotoa pē ʻoku nau feʻauhi ki he faiva, ʻoku hanga ʻe he Coca-Cola ʻo ʻomai ʻa honau inu, ke maʻu ai hanau ivi ki he feʻauhi. Fakamālō ai ki he Coca-Cola. coach, ki he fānau he vaʻinga fakaholomamata ʻo ʻAokalani. Kole pē ki he under 16, kātaki mai ʻi he tākalo. Fakamālō ki he mātuʻa tauhi fānau, ʻo poupouʻi ʻo talēniti ʻetau fānau. Laumālie totonu ʻo e sipoti. Tau fiefia he ʻaho ni, ʻoku aʻu ki ai ʻa e vaʻinga ʻetau fānau ʻi he Paʻaketi Faiva. Fakamālō ki he coach, teuteu e fānau he ʻaho ni. Doctor Trey. Kātaki ka tau pasipasi atu ʻa e timi haʻu, ʻe 2021, ʻe under 13A. Mālō ʻaupito fānau e vaʻinga, fakamālō ki he kapiteni, ʻe ke tau ngaahi timi, fakamālō foki ki he coach, ʻo teuteu ʻetau fānau, nau fakahā e talēniti ʻi he Paʻaketi Faiva he ʻaho ni. Andre, manatuʻi Mātūmua. Tānaki ai pē ʻa e fānau pea mei he Funga Manavoui, pea mo e fānau pea mei he Vaotā Koula. ʻE nā aleaʻi pe ko hai ʻa e hau ʻi he taʻu 16 ʻi he 2021. Every creed, every corner, one story never apart. Searching for the best in me, I will find what I can be. If I win, lose, or draw, there's a winner in us all. It's the world in Kātaki ka tau pasipasi mai ʻa e timi taʻu 16 ʻa e Kolisi Tonga. Kātaki ka tau talitali ʻa e timi taʻu 16 ʻa e Kolisi ko Tupou. Every creed, every corner. ʻIo. ʻIo. Ko e Siu ʻoku lolotonga lele atu. ʻIo. Kolisi ko Tupou. Nima, teʻeki ke maʻu pē ʻa Kapahu. ʻInoa ʻa Kolisi Tonga. ʻIkai ke ola lelei ʻa Kapahu, tuʻu maʻu ai pē kai, taki e Kolisi ko Tupou ko e nima, ʻInoa ʻa Kolisi Tonga. Kole atu pē kia kimoutolu ko eni kuo mou meʻa mai ki he Paʻake Teufaiva. Ko e tafaʻaki ko ia ki Sāʻanitelū, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻā ia ai. Ka ko e siʻi kole atu ʻa e kōmiti, kātaki pē muʻa ʻo meʻa hake he matapā ko ē ʻoku tuku ai e kiʻi meʻaʻofa, Kei tokoni lahi ia ki he kōmiti. Mālō ʻaupito. Right on time, the first block. They just have to, yeah, if they can hold it. He's asking if they can hold it. So at least the people can, but they just gotta do wide shots. Is it the mata? Yeah, just tell them that they can hold it. They can. Mālō e Kolisi Tonga ke laine tau. Nima e Kolisi Tonga ke lau ke aka fakahū ko eni. Nima e Kolisi ko Tupou. ʻOku kole pē ke kau poupou. Pea taki ʻomai ha foʻi panatolo ʻa e coach ʻa e timi lōua. ʻIkai ke hū ʻa e mahu. Tuʻu maʻu ai pē kai. Nima e Kolisi Tonga, nima e Kolisi ko Tupou. Pea kātaki ʻomai ha kiʻi foʻi ʻakau toto maʻa e ongo coach. Yeah, okay. Yeah. And then, yeah, no, yeah, Tamati, ko e fakamoʻui he malanga. ʻO ʻai wide shot pē ia, ʻo puke pē ia. So you have to hold it. Down there, now the wide shot pē ia. Then ʻosi e malanga, tāmate pē ia, ko e fakamoʻui pē he malanga. Feinga pē ki off, ki he next fight, ko e wide shot pē ia. ʻE kakato ia ʻa e ʻuluaki konga ʻi he Lepa ʻi he taʻu 1621, ʻoku māhanga pē tai, 5 e Kolisi Tukupou, 5 e Kolisi Tonga. Mālō ʻaupito fānau e vaʻinga, tau ʻamanaki pē ki ha vaʻinga ʻoku toe mālie ange ʻi he konga hono ua, ke fakapapauʻi pe ko hai ʻa e hau ʻi he 2021 ʻi he under 16. ʻa e Kolisi Tonga, 8 ki he 5 ʻa e Kolisi ko Tupou. valu ʻa e Kolisi Tonga. 10 ki he 12 ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō ʻaupito fānau he laine talitali. Ola lelei ʻa e ʻaka fakahū ko ia, tumau ai pē kai, 13 e Kolisi Tonga, 12 e Kolisi ko Tupou. ʻi he Kolisi Tonga Pulou, 17, ʻi he 13 ʻa e Kolisi Tonga, ke lau ia ʻa e ʻaka fakahū ko eni. semi-final ʻuluaki ʻa e under 18, pe ko e timi senior. ʻE fetaulaki ai e Kolisi Takuilau pea mo e Kolisi Tonga. Pe ko hai te ne fuofua puka ʻa hono sea ki he final ʻo e uike kahaʻu. Every green, every color, one star never apart. Searching for the best in me, I will find what I can be. If I win, lose, or draw, there's a winner in us all. It's the world in union, the world as one. As we climb to reach our destiny, our new age has begun. We face our mountains must cross, rough seas. We must take our place in history and live with Kole atu ki he ongo timi teuteu vaʻinga. Just to be the best I can. Kolisi Tonga, lele ki he Kolisi Takuilau. Muʻa ke tau pasipasi mai muʻa e timi ʻa e Kolisi Tonga. Fānau, mālō ʻaupito e vaʻinga. Fakamālō atu ki he faiako, hono teuteuʻi lelei ʻetau fānau ʻo e kahaʻu eni ʻo e maʻimoa ʻakapulu ʻi hotau fonua ni. Fānau ko eni ko honau taʻu 16 pē eni. Toe taʻu ʻe ua, pea nau toki aʻu ki he lēvolo ʻo e vaʻinga senior. Kole atu ki Takuilau, pea pehē ki he Kolisi Tonga. Fakamālō atu ai pē ki he mātuʻa tauhi fānau, hoʻomou toutou meʻa mai ki he Paʻake Teufaiva. Kole atu pē ki Kolisi Tonga, mou tuʻu fakataha pē mo e Kolisi ko Tupou. Mou tuʻu fakataha pē ʻo hanga mai ki he grandstand. Mālō. Fakamālō atu ki he kapiteni, ongo kapiteni, he vaʻinga fakaholomamata ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu pē ki he kau poupou. Poupou e talēniti ʻetau fānau. tau talitali ʻa e timi under 18 ʻa e Kolisi Tapuivaʻu. Kole ki he timi ʻa e Kolisi Tonga. Ka pasipasi mai e kapiteni mo e timi ʻa e fānau ko eni Funga Mana Moʻui. Kātaki mo e timi, mou lava atu moutolu ki loto malaʻe. Fuofua poini ia ʻa e tau kāsete ʻa ʻAmi, ʻo tuʻu ia he fika 14 ʻa e Kolisi Takuilau, 3 ʻa Takuilau, 0 ʻa e Kolisi Tonga. Fakamolemole, tukuange pē muʻa e pini veve, ʻoku ʻikai ke kau ia he. Naʻe siʻi maumau e pini veve ʻa Teufaiva, naʻe tuli tautolu, ʻikai ke tau toe lava mai ki he uike kahaʻu. Kātaki pē tau fiefia pē, tukuange pē muʻa ʻa e meʻangāue Paʻake Teufaiva, ke tau toe lava mai he uike kahaʻu ʻo fakaʻaongaʻi. Kātaki kau lele mai, fakatauange ko e ʻaka tautea ena. Ko e kau kolosi kula pē ʻoku ʻatā ʻenau lele ki loto. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka, kei tuʻu maʻu pē kai, tolu e Kolisi Takuilau, ʻe noa e Kolisi Tonga. ʻAvahi ʻo hū. ʻAlu ki he Kolisi Takuilau, 6. Pea 0 ʻa e Kolisi Tonga. ki he ongo fakakoloa ko ena, Kolisi Tupu Kolisi Tonga ko ena, mo e Kolisi Tupu Tapuilawe, Tapuipemelino. Ongo Kolisi Tupu. Siosio ʻetau, ʻetau Kolisi Tupu Tonga Hā ia, ʻo Foʻou, ʻo Noa, Fakamālō atu ki he kau ʻōfisa. Kau ʻōfisa Melino, mo mātokoni ke taʻofi atu e ia ʻo hū, ʻalu ki he kai ʻa e Kolisi Tukuilaʻu, 9 ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. Lava ia e konga ʻuluaki, tau basket ʻa e ʻaho ni. 9 ʻa e Kolisi Tukuilaʻu ki he 0 ʻa e Kolisi Tonga. Fakamālō atu pē kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai ki he pāketi faiva, hoko hoʻomou ngaahi tokoni, fakakakato atu e ngaahi fatongia ʻa e kōmiti.